Meic guayna ta gaymei lau thuan. Emmanuel Baptist Church, Tamenglong Town, online Fridays worship service, 6 November 2020 at 7 a.m. Program tei mapou kailou puni. Speaker, Mr. Hobson Kamei, MTh. Bible text, Luke 1 tuang 35. Leader, Mistress KP Arina. Dinglou bammei ai rui zaylou puni. Opening prayer tei Mr. DA Nguanmei, Deacon. Special song, Reverend Dr. Puingaupou Nguanmei, Pastor, family. Scripture reading rui Mistress Ganriangliu Pamei. Hei ta poulou kan e tu thei, gaychamv Mr. Hobson Kamei khou rui swlou dat puni. Nkhamhmei khou pastoral prayer akhatni benediction, Mr. Tasinang Panmei, Assistant Pastor, Emmanuel Baptist Church. Meic guayna kadamlou zamlou khou. Aniu taanv duan tei kei ni khou, Ravguangc khou duan guay nsinlouna kalum khou, ngam pary rimei, nkauh tharing a bammei, katiki hymdaihmei Ravguangc Poubauhmei Jisu, nang ta daihna thuanc ku the. Kumna aniu sei tingmik, nang aniu ta thuaklou khang ruina theicloumei tingmik, irai tingmik ariumei khang tei hei Poubauhmei nang ta thuanc ku the. Tau hei aniu tuang taanv duan hei tei kei nimei ganv khou, nang Bumaengh Nthanmei rui aniu bang khou guang bamlou o. Bumaengh paan kha rui aniu sasuanmei taanv duan guay hei tei kei di khang khalou o. Service khou kadam laalou nimei, tau hei scripture palou nimei, lu sualou nimei, pary raclou nimei kaduan guayna khou nang rui khalou pu. Nang zauzian paan kha rui mi tuang service khou kinglouna bammei, kadamlouna bammei kaguayna khou, nang latkaeng paan kha ruina, Ravguangc nang tuang suaihiam gayna laatowmei sw diu khang nang rui khalou pu. Aniu mi tuang bam khou hei ravkai ku kariuna ku bam mak sini, kakai kakai khou karuan kari zaeng, mi tuang media khou rui zauclouna howlouna kingloumei guay khou nang rui suaihiamlou pu, Poubauhmei. Nang tuang lat tei aniu khou lungclouna aniu nthukmei khou tei nang lay khou maan kui zang keyna aniu lwmmei tuang panty daic thau tan tan diu khang khatnina, Jisu Khrista ram gay tei aniu tuang panty khou rui how pat tan tan diu khang, Bumaengh Nthanmei mai khou meic guayna ta luplou tat kaluai tat datna Poubauhmei nang rui sinswlou pu. Nang zauzian daihmei gaymei tei tikeylou pu. Poubauhmei aniu lungc bammei tuang panty hei Bumaengh paan khou rui lungmei khatnina, Bumaengh tuang pumtan khatni Bumaengh tuang ningting naina lungc diu khang nang rui suaihiamlou pu. Nai bammei hei nzianlou pu diu khang Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou rui Pu Ravguangc khou thuanc kuna nai e. Amen. Asei hei Ravguangc tuang lat nking chamlou khang, Luk 1 tuang 26 khou rui 65. Luk 1 tuang 26 khou rui 65. Latpy, Jisu puan nimei ta dinc kasuakloumei. Elizabeth kapumc nritmei charukmei bu khou, Ravguangc rui baanchara Gabriel ta Galili tuang Nazareth kawmei kaidai khou, David kaikhwangmei kazanc Joseph kawmeipu khamv, kazanc Meri kawmei liuchang khat daeng khou ndiu guang khwan e. Baanchara tei kadaeng khou guangna, Duan gay o, Ravguangc zauzian laatowmeipui, Poubauhmei rui nang ta bam nduanglou bam e, twna sa the. Mi kumcna saloumei khou tei kamei kalung mpeyna katuak the, khatni mi kumcna sa bammei hei akumhmei tuang nai ni tina cho twna kamei kakhan the. Khoutei baanchara tei rui kakhou sa the, Ping riu Meri, Ravguangc rui nang ta zauc nzianlou the. Zauclo, nang pumc nritna mpouh ganv khat puanc puni, kumna nang rui kazanc Jisu kaw puni. Kamei hei daic puni, kumna kata kawliangmei na mpouh kaw puni, khatni Poubauhmei Ravguangc rui kapu David guangc bampang kakhang tii puni. Kumna kamei Jakob kai khou tingsaeng guangc tu bam puni, kaguangcdih kanganv nai dat lak khe. Khoutei Meri rui baanchara khou tei, Akumhna ai apumc nrit nina cho? Ai twna di he, twna mundaw the. Khoutei mundaw datna baanchara tei rui kakhou sa the, Bumaengh Nthanmei nang khou kailou puni, kumna kawliangmeipu tuang pumtan nang ruc khou sungclou puni. Mi zaeng rui puanc nimei nthanmei na ti hei Ravguangc Nac Mpouh kaw puni. Swloumei guay khou Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw diu. Meic mathiu ta Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou ruina thuanc riu e, khatni katuang chuzaenghmei tuang greetings tei meic guayna khou reyna tiilou ni e. Kumna, aniu hei Christmas tuang season hei na guangna bam the, kummei lungc khou asei hei Bible study mei guayna kathay cham khang Luke chapter 1:35 khou tei nthukmei swna meic guayna asei hei kathaylou cham kho twmei ta reyna kumna salou ni tuang the. Kumna, mi tuang Luke tuang gospel hei aniu pamei ganv khou baihmei tuang gospel khang suang sini, Jisu Khrista puanc guang nimei tuang lam dinc kasuakloumei hei Luke hymei ruina hi suina, hi thanna, hylou e twmei tei aniu how pi tuang e. Luke ruina theology of incarnation tuang lam khou kumna thanna, hi suina, hyloumei tuang e. Kumna asei tuang kuidunmei tuang scripture text tei, baanchara ruina sadawmei tuang lat tei, Bumaengh Nthanmei nang khou guanglou puni, kumna kawliangmei, daic liang siangmei ngammeipu tuang ruina nang khou sungclou puni. Kumna nthanmeipu puanc nimeipu tei Ravguangc Nac twna kaw puni, twna Luke chapter 1:35 khou hyloumei hei aniu pai tu thei, baanchara ruina Meri khou sa pi tuang lat the. Tabui swmei zaeng khou ruina baanchara ruina mi tuang lat hei sa tuang cho twna aniu zauc e tu thei, verse 26 khou ruina pa thauna 34 nganv tei pa kei thei ni kumna kalam tei than thik thing a thay puni. Kumna scripture pahmeipui tw ruina 26 khou ruina 35 nganv ni thanna palou kan the. Kumna David kaikhwangmeipu Joseph twna sana bammeipu ti hei, nthanmei liusang kazanc Meri twmeipui kanei hei nowpu sw khang latluailou tang a bammei ganv khou Ravguangc ruina angel Gabriel ti hei thau guang the. Kumna 28 khou ta pa kei tha how the. Baanchara ruina Meri ta guangna sauriumei ganv khou tei katuang greetings reyna tiimei tei, NIV khou hyloumei tei, You who are highly favoured, twna kumna sa e, The Lord is with you. Kumna New King James Version khou sa tei, Blessed are you among women, tw ni kumna sa e. Kumna reyliangmei tuang greetings Mary khou tiiloumei tei, aniu tunna mi tuang latkaeng hei, favored twmei tuang latkaeng hei, zauc e tw thei Greekmei tuang latkaeng khou hei charitoo twna ni kumna sa e twna kabah thu zauc nzianloumei, special swna kumloumei, accept swloumei, suaihiam tiiloumei tei kumna sa tuang e twna sa e. Mi tuang latkaeng charitoo, Greek tuang latkaeng khou Mary hei Ravguangc ruina accept swloumeipui, Ravguangc ruina zauc nzianloumeipui the. Kamei hei highly favored twna baanchara rui sana bammei kiu, kamei hei Ravguangc tuang zauzian phutowmeipui, laatowmeipui the tw tuang e. Kumna verse 29, 30 following ta pa kei de re thei ni kumna how e. Mi tuang latkaeng greetings tei Mary swmei ganv khou kalung katuak e twna sa e. Khatni tukumhmei tuang greetings sw ni twna kamei kakhanna bam khwan e na sa e. Khou hei commentary khou kumna interpretation hei gaysi tiilouna nai. Mei sot ki ai akhatna salou ni. Kalung katuakna kakhanna bammei tei, Mary kumna kakhan patna bammei tei, lungning niamhmeipui, kamei hei maansei gaymeipui e twmei hei dilian tuang de twna ni kumna sa e. Kumna 30, 31 khou tei pa kei thei baanchara rui ping riu twna kumna salou dat kan the. Nang hei Ravguangc tuang zauzian laatowmeipui kiu the, nang khou ruina na puanc guang puni, kazanc Jisu twna kau puni. Khatni nang hei kumlana kamei hei daihmei, kauliangmei na twna kau puni. David kapu tuang guang bam paeng thei tiilou puni the. Jakob tuang kai khou kamei ruina guang twna tingsaengzaeng lungc puni. Katuang guangcdic tei kanganv maekna nai bam puni the twmei tei angel Gabriel ruina Mary khou saloumei tuang the. Second Samuel chapter 7 khou saloumei tei angel Gabriel ruina Mary khou affirm sw dana, hei hei kasang kaling the, guang tang puni the twmei tei Mary khou saloupui tuang the. Kumna baanchara ruina kumna saloumei tuang ganv khou tei Mary hei verse 34 khou tei aniu zauc ta how the. How will this be? Twna kumna sa e. Kamei ruina baanchara khou ta than tuang. Takumhna hei e pat nina cho? Ai takumhna apumc rit nina cho? Kazaeng kiu thu ai hei nthanmei ni liusang de, meic baihmei le twna lungc kariu mak ge, twna kamei ruina Gabriel angel khou tei kamei ruina thanpui tuang the. Kumna verse 35 khou tei aniu zauc dat pui thei Mary tuang question thanmei tei baanchara ruina sadaw damei tuang e, sa hei kuidunmei swna. Kumna baanchara ruina sadaw the Mary khou tei. Kamei rui samei hei, kamei ruina Mary khou saloumei tuang lat hei kalingmei lat the, nang khou guang thuy puni the twna affirm swna sa tuang the, kamei sa patmei lat hei. Bumaengh Nthanmei rui nang khou guanglou puni twna kumna sa e. Kumna kauliang siangmei, dailiang siangmeipu tuang ngamv rui nang ruc khou sunglou puni the twna kumna sa e ne. Khou hei English tuang Bible khou zauc e tw thei, verse 35 khou tei kumna sa e, And the power of the Most High will overshadow you. Overshadow twna sa e. Mi tuang latkaeng hei ni aniu tunna zauc kei da khou tu tuang e, mpeyna khe interesting sw e. Greekmei tuang latkaeng khou hei episkiazo twna kumna sa e tu e. Hei rui samei hei thu, ramh maengc khat ruina gumliamloumei ta sa tuang e sa e. Example sa bu khou aniu neih riu phian kaimei khou hei object akhat ramh ka tei, ramh khat naimei ganv khou katuang neih riu phian kaimei tei, kandih khou tei kamaengc shadow hei pat e. Kumna mi tuang shadow tei object ramh khat puat akhat maek kati thu pat mak ge tu tuang e. Kummei cho tiki thu ramh khat object naimei tuang maengc tei pat e tu tuang e, hei tu ruina kandih ground khou tei how e tu tuang e. Kumna hei tei kumna Mi tuang overshadow sunglou puni the, Mary khou sunglou puni the twna samei hei, Ravguangc tuang hymdaihmei khatni Ravguangc tuang pumtan, Ravguangc tuang presence hei Mary khou hei guanglou puni the sa tuang e. Kumna Exodus chapter 40 khou ta ni zauc e tw the aniu how ni thanna, Israelmei nunc guay ruina tazik ramv khou tatna bam khou tei, Ravguangc tuang ravchapang ravkai khou tei muak rui swna kalanv zaeng hei gumlouna bam e twna sa e. Zing kai de re thei, mi muang tei mei tiang swna bam chamlou e twna sa e. Hei ruina signify swmei thu Ravguangc hei hymdaihmeipu e. Kamei hei katuang ngamv ndauhlouna, Ravguangc ruina bam chamlouna bam e twmei hei thanna dinhpui tuang e twna sa e. Kumna Matthew chapter 17:5 khou tini zauc e tw thei, aniu how puni, John the Baptist ruina Poubauhmei Jisu Khrista ta duiluploumei ganv khou, thau datmei ganv khou tei, tingpuk thangc muang khou ruina khwan khat swna kau patmei tei, hei hei ai rui nzianmei Anac kiu the twmei samei tuang lat tei muang khou tw ruina khwan swna kau pat re twna sa e. Hei ruina identify swmei hei thu, mi tuang gumliamlouna bammei tuang muang tei Ravguangc hymdaihmei, Ravguangc tuang presence khatni hei tw rui identify swmei thu Khrista hei Ravguangc nai twmei hei dinc dauh tuang e twna kumna sa e. Kumna verse 35 khou, Bumaengh Nthanmei ruina Mary khou guanglou pumei ganv khou, kamei ruina charynmei tuang, angak sak sakmei tuang, human history khou witness sw zat zat makmei tuang, charynmei tuang, twna liusang akhat ruina kapumc hei nrit puni the twmei hei thanna saloumei tuang. Hei hei Khrista ruina zanc pumc le zei pumc khou Mary khou guanglungclou nimei tuang lam tei kumna sa than thiak thiakna bumaengh baanchara tw ruina kumna saloumei tuang the. Mpeyna kha hei hei miraculous swmei tuang events kha tei aniu Christianmei nunc khang khatni mei mathiu khang. Kumna hei tana ramh mak ge, mi tuang incarnation, Khrista ruina maansei tuang form khou guanglungclou nimei tuang miraculous conception swmei tuang lam tana ramh ge twna sa e. Overshadow twna khou sana bammei, Ravguangc ruina pumtan ruina guang sunglou puni the twna sana bammei hei, Mary ti hei lwmsi nuhmei, ramei thei paap tuang charge sw nuhmei, kamei hei paap taanv the ramh mak thei katuang innocence khatni katuang virtue gaymei tuang kheiliak ta meic nunc ruina kata ningla nimei tuang misunderstanding azuh panmei azuh guay khou tw rui gaeklou puni tw tuang e twna ni sa e. Kazaeng kiu thu, Mary kanei Joseph hei Jewsmei tuang law thalayna nowkaw nimei khou hei betrothed swlou tang the twna kumna sa e. Kumna promise hei swloumei tuang the, nowpu di the twmei hei. Kummei cho tiki khat khat daeng khou thu lungc kariuna sw mak ge. Kummei cho tiki mi tuang promise swloumei hei swbak dat nimei hei divorce hei kage nai twna sa e. Heikum twmei thu mpeyna kha serious swmei tuang, nowpu sw kanimei tuang swna latluailouna bammei tuang ganv khou, liusang Mary tei kapumc rit the, meic rammei na phung the twmei tuang sam hei kaganv sw nimeipu Joseph khatni meic nunc thay pat pu e thei mpeyna kha hei problem da hakmei panuhmei tuang the. Mary ti hei law thalayna swluai nuhmei tuang phibam khou bammei tuang the. Heikumhmei tuang problems panuhmei khou tw ruina Mary ti hei Ravguangc ruina, Ravguangc tuang Bumaengh rui bam duangna puni, nang ta gaeklou puni twmei hei assurance hei ni tiipui tuang e twna kumna sapui tuang e. Kumna verse, following verse khou tei, So the Holy One to be born will be called the Son of God twna ni kumna sa de re. Kumna mi tuang na, Mary khou lungc guang nimei tuang na hei nthanmei e. Nthanmei twmei hei Ravguangc swna bammeipu ruina maansei tuang lulung khou guali guangmei hei, incarnation twna samei hei, kamei thu meic baihmei khou ruina bai tap tapmei, paap makmei, Adam khou tei thau lana kandih khou paap naimei sin the, paap tuang lulung khou lung bammei sin ni the. Kummei sa tiki thu, mipu hei thu Bumaengh Nthanmei ruina guang lungclou timei thu paap hei khan sini makmeipu e. Kum twna nthanmei e, bai lat latmeipu the twna samei tuang the. Kumna kati hei Ravguangc Nac Mpouh twna kau puni the twna baanchara Gabriel ruina Mary khou kumna thanna saloumei tuang the. Ravguangc Jisu Khrista kamei lungc guang nimei tuang lam hei nthanna Mary khou kumna saloupui tuang the. Luk hymeipu ruina mi tuang lam khou hi chuyna hyloumei tuang the. Baihmei tuang gospel khou khang suang sini nthan ranna mi tuang lam hei Luk ruina hyloumei tuang the. Kumna asei aniu Bible study swna bammei khou hei, aniu Bible study swmei ganv khou personal application, ramei ki tei personal conviction hei mpeyna nthukmei khat re tu tuang e. Aniu Bible study swmei hei just to knowledge acquire sw khang a ramei tu tuang e. Ravguangc lat aniu kathayna, aniu pana bammei hei aniu tuang panty khou tu kumna apply sw nina twmei hei Bible study swmei tuang nthukmei khat re tu tuang e. Kumna asei tuang aniu Bible study nthukmei swna chapter 1 verse 35 Luk tuang khou aniu sei kathaymei khou hei, nang khang tabui rui kasukloumei tuang nai bo twmei hei aniu kakhan kai khang nai e tu tuang e. Mary hei Ravguangc ruina mpeyna kha zauzianloumeipui the, highly favoured swmeipui the, khatni kata accept swlouna suaihiamloumeipui the. Kazaeng khou thu Ravguangc ruina, Ravguangc tuang zauzian kamei gayna laatowmeipui the. Hei tei kumcna, Mary kumcna, Khrista khou aniu lwmloumei guay nang ai hei thu, aniu hei ni Ravguangc hu khou nthukmei nunc the. Ravguangc ruina aniu ta accept swloumei nunc the. Ravguangc tuang suaihiam aniu laatowmei nunc the. Aniu lwmloumei nunc guay hei sangaymei nunc the tu tuang the. Ravguangc rui nang ta, nang na khang kauloumei hei sangaymei tuang the twmei hei aniu kakhan kaina khang nai. Aniu hei tei lwm tip tip khang kage nai e tu tuang e. Kumna Mary ruina, Ravguangc ruina Mary khou sarinmei tuang taanv talou kanmei tei kumna aniu taw Khrista khou lwmloumei nunc guay hei ni Ravguangc ruina aniu khang lwmmei nunc khang taloumei hei kathiak tei nchammei ta tuang e. Mary ruina kabung lungc khou Poubauhmei Jisu Khrista ta zay pum zanc pum khou phungclou kanmei tei kumna aniu Khrista khou lwmloumei nunc guay hei ni aniu Jisu Khrista aniu lungc khou lungc a bam e twmei hei aniu ningtow tan tan khang the. Kumna Mary paan khou ruina Poubauhmei Jisu Khrista lungc guangmei kumna kandihmei nunc guay khang kamei ruina lialoumei kumna, introduce loumei kumna, aniu Khrista khou aniu lwmloumei nunc guay hei ni aniu tuang panty khou ruina Jisu Khrista hei how pat khang kage nai e twmei tei ai asei meic guayna khou kariatlou ni e, tiningtowlou ni pi tuang the. Kumna meic guayna khou latthan swna atuang panty khou, nang tuang panty khou Poubauhmei Jisu Khrista ram gay how patna lungc bam dei cho twmei hei asei Bible study khou nthukmei swna salou ni pi tuang the. Kumna verse 28 khou samei kumna, angel Gabriel rui samei kumna Mary khou Ravguangc ruina nang ta bam sam bam e twna sa e. Aniu Khrista khou lwmloumei nzianmei kaguayna, Mary ta Ravguangc rui bam duangloumei kumna nang ta ni ata ni Ravguangc rui bam duanglou bam e twmei hei nang lwm tip tip khang kage nai e. Kazaeng kiu thu Ravguangc hei Emmanuel Ravguangc, Ravguangc aniu ta bam duanglou bammei Ravguangc e. Nang tuang kungmei, atuang kungmei, aniu kandih khou zing katuakmei azuh nai bam nuh e, leina simei rui padik nai bam nuh e, tiki Ravguangc tuang lat khou samei hei Ai nangniw ta bam sam bammei katuan nganv twna samei tuang latkaeng hei aniu lwm tip tip khang nai. Ravguangc ruina, ai nang ta bam sam bammei twmei tuang lat hei saloumei hei aniu lwm si khang mak ge tw tuang e. Kummei cho tiki thu aniu ping khang mak ge, Ravguangc aniu ta bam samloumei ganv khou kamei ruina khalou puni, simei azuh guay khou ni khalou puni twmei tei meic guayna khou ai asei hei Ravguangc tuang latkaeng ruina kumna kariatlou ni pi tuang the. Aniu tuang Christmas hei anana guang the. Heikumhmei lungc khou aniu Ravguangc tuang latkaeng hei, Ravguangc tuang gaychamv hei kathay cham lana, aniu lungning khou neihlamei ta padikna, rigunmei ta naina, aniu khwanna bam kho twmei tei meic guayna khou kariatlou ni tuang. Meic guayna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei naimei sw di tho. Amen. Thuanc ku e, hymdaihmei tingkauh thangc bammei aniu Pu Ravguangc, nang tuang zauzian daihmei rui nkhavloupui paan ruina, asei kum tingkum hei kandih tuang pianra simei azuh naina guangpui zaeng khou ruina aniu maansei gayna ni ravkai guang ku ngam nga lockdown ruina kaganv asaekc ravkai ku mak nga aniu nthaeklou the. Online khou na pui suamna taw thu government rui ni kariu dat nuh khang laaloupui thei lana aniu guang kariu kahouh datmei khou sei irai tarik 6 November tingmik khou hei aniu khang tingmik kathanc, pumtan kathanc tiilouna nang ta thuanc ku ncham bam khang, nang lat kathay ncham, huayney ncham bam khang kaganv gaymei tiilou dam khang ta thuanc ku e. Kumlana, ta pi tuang kabam baih baih khou bam lana WhatsApp khou, YouTube khou, Facebook khou zauna bammei guay khou ni nang tuang nchuzaenghmei suaihiamlou pu. Pi tuang kandih tuang pianra simei kaguay tei hei aniu maansei tuang pumtan rui ramh khat se sw ngammei tuang ngam mak ge tiki thu, nang tuang Nthan Bible khou kaneimei Korinthia 10 tuang 4 khou hylou kumna, aniu ruina sin bammei tuang buibaeng hei kandih maansei tuang buibaeng khou sw khalai ramhmei, Ravguangc tuang ngamv tanmei raengc guay ta swra ngammei tuang pumtan e. Nang tuang Nthan Bible khou sa kumna, asei hei aniu maansei tuang pumtan e, mi tuang pianra guay ta ding ada ngam mak ge tiki, nang tuang pumtan paan rui pi tuang tanmei raengc karik karuh azuh nai bam bo sini, mi guay tei hei dingda gu ngampui tuang Bumaengh Nthanmei pumtan tei maansei kathuicna khou tii padiklou padiu khang nang khou huayney pui tuang the. Tau tau hei kakai khou nauna bammei, hospital khou bammei, khatni pi tuang COVID-19 tuang khou ruina isolate sw lana bam bammei mpeyna nai e. Hei nunc guay tei ni kaipouc Ravguangc nang baanc khou silou pui tuang e. Panty twmei nang tuang de. Meic guay tuang swnu ryanra guay hei kalam baih baihna nau bam guay tei nang healing swlou pu. Pum gayna lungmei ruina kandih khou lianti gaeng sw khang ramh ma, Ravguangc hym thuanna lungc lana, aniu panty ringcting naina bam khou kungmei ganv azuhna bam sini, Kaipouc Khrista khou na phay ding swna lungc ngammei panty sw khang ni nang tuang suaihiamlou pu tho, huayney pui tuang the. Phuamlingmei guay khou, khatni baih baihmei nunc pi tuang Facebook khou rui, YouTube khou rui zauna bammei guay khou ni nang tuang suaihiamlouna katuang katuang panty khou lwmmei phay ding tip ma ding lana, Ravguangc hym tidaina lungmei panty sw khang nang rang khalou tho. Thungc a chabuan nunc guay, kaniw panty khou chabuan panty ridou ringh ngam ma, Khrista khou tampy than duanc thau ngammei chabuan nunc sw khang ni nang rang khalou o. Kandihmei ta thei thangc guang nimei leader nunc pang, kaniw ningting khou pumluan khou dai thau mak khou, kandih tuang gaeng swmei ramh ma, Khrista hym khang lungclou lana, kaniw ringh ngammei panty swna, phuamling tei ni, kandihmei tei ni, ding gaeklou ngammei chabuan sw khang twmei nang gaymei na hei zumei, nang rui tiilou bammei chabuan guay tei di nang baanc khou silou pui tuang the. Nang tuang zauzian paan khou rui puipu swna bammei, poupei swna bam guay khou ni, lwmmei phay ding tip ma lungc lana, chuzaenghmei kakhun nunc swna, Ravguangc hym thuanna lungmei kakhun nunc swna bam khang nang tuang siamlou. Poupei nunc guay ni, huayneymei tuang pumtan na katow kana nunc khang kakandih khang, huayneylou ngammei poupei nunc sw khang, gansw gandauh nunc guay khou ni nang tuang suaihiamlou pu tho, huayney pui tuang e. Kaipouc Ravguangc tuang zauzian paan khou rui na, sei hei, Emmanuel Church kakhun guay, member kaguayna khou, ravkai ku kariu mak sini, katuang katuang chak chak lana, kadam kadam tii nimei tuang tentai tichuin tiilou bam ta thuanc ku e. Kaniw panty khou tiipatna bammei ruina suaihiam laatowna, laatow mak khang suang tiipatmei duan gaymei e sa kumna duan gayna lungc lana Ravguangc hym di dana, kaniw tuang service khou saeng kaluan dai kaluaimei ni sw kan diu, business sw bammei nunc ni ringcsuina ringhmei sw kan diu, phi thu phi zang bammei ni guay ni phi bam gaymei laatowlouna, Ravguangc hym thuanna Ravguangc guangcdic khang tiipat ngam malumhmei member nunc sw khang ni suaihiamlou pu tho khang e pi tuang the. Kaipouc Ravguangc zauzian paan khou ruina, phuamling lungc khou taanv swna bammei kaguay khou ni suaihiamlou, kandihmei guay khou ni suaihiamlou, chuzaeng alungmei kandih sw khang nang khalou tho. Sei November tarik 7 khou hei Manipur khou by-election ni takei nina bam e. Mi ni chuzaeng takei khalou. America khou ta president tuang election takeina bam e. Kandihmei khang phungc ta phungc chuzaeng nimei maansei ta nang rui kadahlou pu tho. Aniu Nagamei latduan ni latluai khang taw karamna bam e. Mi da khou Indiamei ni lungning thanna taanv talou khang, Nagamei guay khou chwn chamlou chammei naina, zaihmei lungc khou aniu lat hei ni luai nuh khang tang khalou pu tho khang e pi tuang the. Tau hei ngin phaylat mang tu nuh mak nga tanna bammei, gari khou tanna bammei, kauh sama bammei, dui ru khou tanna bammei, dui bangc khou tanna bammei, kaguay tei ni nang baanc silou pu tuang e. Katuang katuang chaeng kam khou tanglou ni bam ta tangla Ravguangc hym thuanmei panty sw khang nang rui khalou pu tho twna huayneylou bam guay hei khalou khang, kabam kathuic, kaganv kathuic, maansei na ta kadatlou tan tanna gaeklou bammei Ravguangc ngampri rimeipu Nazareth Jisu guay kalumna nei e. Amen. Meic guayna kadamlou nchamloumei khang ta thuanc ku e khatni Ravguangc rui suaihiamloumei sw pu di o.